line gari bai thangjaknai. Tini bo haino hai sari omo tamo, tamo kwchangma jora de phaima kwlaikha. Bukhuk twi se ho kok tongsio. Kaham jotono no haino hai lamsogo, ani ta kaisa kwtal vlog o. Bo thanani bagwi ongkhorkha 5:51 tamwi tongo, mama kha thuma bachai, hwnkhe naidi. Hogo kogwi tong, pura siyari mar. Gari rok se nuhurliya. Omo tamo, omo tamo masing rok phaima kwlaikha. Tamo, tamo bwtwi hai wngma kwlaikha. Iko thangma ka. Mano, mano. Kade. Ani mama khai thuma se bachaya kho tabuk. Teisa bo bai habwi thugar nang mwkhwtwrwi pai. Hi. Tabuk hwnkha 11:30 tamo tongo. Pura bo thang phuru simi manwi thik khaimani ang. Maya almari tumani to setting khaijakya kho. Hwnkhe tini bera baikha. Tobo nok poriskar khaijakya kho. Manwi simi berai rwbaikha hwnkhe. Mamui songni bwsano mai charikha tei ang bo chaina kha ta. Hwnkhe tabuk bwsano biskut kaisa charwi rwo bo chana hinwi sano hwnkhe. Biskut kaisa charwi masa bwsano the charwi. Hwnkhe naibaidi bisna to tei atwi super ba tei atwi TV khe tei kisa yang digi tubukha yang digi o. O table o jaga pha kotorma tongmani wngkha chaya swngjak kha do. Hwnkhe twi phaikha hwnkhe oro khe fridge ni pore direct oro dressing table tongmani no super twi phaikha hwnkhe almari kotorma khe oro berakha. Hwnkhe naibaidi yango hwnkhe TV ni pore hwnkhe obo. Apore khe dressing table tukha oro. Apore khe oro almari alna oro tubukha. Oro khe mani chuki. Hwnkhe mani Godrej bo oro twi phaikha hwnkhe omo rok khe tonjak kho omo khe waying. Omo no waying saka o tonwi o ta kaisa waying tongo ayang o hwnkhe mani bisna kajaknai hinkhe lama chikon sa wngkha ta bo oro kai simi se thuo hwnkhe. Omo bo khe chikon khe narwkha hwnkhe o alna to kwchaya ri bai se khaima rw hwnkhe tisa rwkhaino tisa kwlai kwlai phaiwi hwnkhe tongra tongoni kheno omo bo tini same duplicate alna hwnkhe ani almari berainani maya wngwi tongo hwnkhe ang haikhe berai ri rwkha tabuk ri rok thepaya kubai baksa khe ri subainai je. Apore khe paka hui rwnai hinkhe nok bo anjua chuki puila khai lori maya wng tongmani. Bai songno ang bisna lori maya wng tongkha phaikhe hinmani bisna lori naimani ta ang khai o bisna no hai kolok hwnkhe bai song mamui songbai phainai hinwi sao khe tokbura bo salo sok paikha haiphano chuki lori liya hiligo mar khai hinkhe. Tam khaikha bai anjua saka kwlangkha. Tokoma kha achugwi mobile thwngkha. Chuki lorliya hwnkhe bo kunu khailiya ta hwnkhe. Chini bosor kwtalni buisuni nok bura mani bo wngwi thangkha. Tabuk kisa rest natwi ayang jaga o thang phaigena ko. Tang hinkhe ma hwnkhe tabuk Dumasara thanaio buisuni dino to borok jotono okra chakra rok khulumo hwnkhe bukrajwkno khulunani bagwi nanano khuluna bagwi ma Dumasara thanaio tabuk. Buisu phuru hwnkhe ma o biyang o jani raja biyang jani bo kaisa mela songsa pho ah jaga thana pho hwnkhe aphuru thangmaya wngnai. Aphuru thangma glak buisuni swkangno nanano thangwi Kwtwi rok rang rok rwi khulumui hinwi ma bai toku bura wngkha hwnkhe mela tin bwsai song kwcha romphu. Hwnkhe aboni bagwi bo oro habwi mai se phainai kwcha bai hwnkhe ano phaidi hinwi hino haiphano ang thangliya borok nok khibi thang manjaknai yango nok se ligi lagai kho borok ringphuru hwnkhe tak ma ongkhor thango haiphano wngkha ang thangliya ta lakti song sarigo phaina pho. Hwnkhe ayang kam khaima jaga o koi phatwi sano hwnkhe tai moso sano borok aro mamung song sana pho hwnkhe mama bai kwnwi thangwi chwng tuni ri lai rwna kho tabuk thangkhai phainai. Sokpailaikha tabuk wngkha o jaga o. Hwnkhe miya current thepamani khe eko naidi. Ai khe thepai kwlwng hwnkhe bono bodo kolok khainai takha o jaga kam choli mankha current sokpaikha jokhon hwnkhe yango telam janla saram tongo. Thanglai tonglaikha takhai nogo tukuna rok nango. Nok bo kam paiya kho. Bono muthuri khe se ang nok rok sap khaibainani tei sa paka rok hubainani. Nogo sok phaikha chwng tabuk. Twi tukulainai. Tai dam khailainai ang khaito. Nok rok porsa khainangan. Phaidi, phaidi nogo phaidi wngya. Twi sob khai paikhina. Kisa se twi rw. Tabuk khe ani nok pura complete wngkha, ri simi sujak liya alnani joto kisu buphang je hamya rokno jotono bag o dabaikha, o ri hamya phano use khaijak mane ulo samung nangnai obo ang sema tongo, amo khe khibiya ang. Yang khe TV, YouTube nukjakya wng tongmani tini khe nukjagwi rwkha, net disturb wngwi tongo ani oro hwnkhe. Mai khukya hinwi mama no khe mai chari paikha hwnkhe ang khe ata sernya kha hwnkhe obo mui najak hwnkhe omo khai egg roll hai khe kisa toktwi ri khaina kha ta ang bo haiphano ani rok bisingo dajaknai borok kwrwi khira rok sauce rok hwnkhe ang ani khe duli chanai kha hwnkhe chaina. Ma songkai sokpaiya kho pasta tamui tongo hwnkhe lakti songbo phainai bwla borai baksa phainai bo lakti ni bwsai tipo thangjak bo am bagwi bo phaikhe se phainai am bagwi borok naisinglai tonglaikha ta hwnkhe ani khayaloi. Ma song sokpaikha tabuk hwnkhe lakti songo pha phailai phu selewi. Oi! Igo, igo, igo. Hwnkhe ma song simi se sokpaisio. Omo huitlangya hwnkhe phunugo, jeske pa bobo. Te saka o radi ba o khai. He kusuk di bamai kusuk di kusuk. Kapijak kha kisa kwlaimani. Kapijak yakung thwi tongkha. Iko. O kormo iko. Lakti song phaina kok pha phailiya. Seleka hinwi phaitiya ma khanai da. Nani gana achugwi nai. Market pholokjak bo. Aro rokola keha o dol khai. Oi mama. Salak o bini yakni a bai kherek ta bo. Sukago. Ta khaide. Ahi mama, nung phaidi, hi, hi, kor hare. Yummy. Yummy, yummy. Tabuk hinkhe 10ta tamwi tongo, thulaiya ko chwng, mama bo thuya ko. Bini joto TV naina phaima se rwkhlai ri hoka. Kon kon hinwi hinkhe, mai hinkhe chalai liya, je thaichungo ata chamani. Mai khuya wng tongkha, hwnkhe ang bagwi mai chaliya ta. Ani mama bo mai chaliya, chips packet thaincha khika bo, tai mai chaglak bo ang se tong, mai khuri ma gwnang nai khibi se ma rwnai. Hwnkhe ang bagwi bono bo charwliya. Hwnkhe biscuit bo lepnwi chakha. Hwnkhe bini bohok chikon sao tei bwswk chaknani. Hwnkhe ani vlog orono pairi sinai, hwnkhe ani bwsai hwnkhe Masmara o sogwijak Biju ni program. Tamo silver jubilee da hin, golden jubilee da silver jubilee sido. Hwnkhe thangwi nai Chakma rokni kaisa traditional dress mankha tabuk. Iko iko dress rwjago hwnwi photo bui rohorno hwnwi ang photo phunugo norok nai tongo. Hwnkhe ani vlog ah jora twino pairi risinai, net bo hamya, iko TV cholio choliya. Kun mote YouTube sarok mankha tini. Net aswk hamya, kok khe choli tongo, iko oro khe bathakjak, kok khe choli tongo bongni. Omo khe oro hai khe bathakjak, bong bungkha khe loriya, khorang simi lori tongo. Hwnkhe tini ni vlog nai norok bahai ma tongjak khe comment khai sabai di. Tai chajagwi tongkha khe like kaisa ri di, tai subscribe khai korok subscribe khai di, jotono no hor kaham, tata, bye bye.